Пап, переключи на стрёмную музыку. Учи пока татарский. Неделю тут будешь. Не выучишь, еще неделю будешь. Мен бүгін қарайлай бір. Правага оқырға жазылдым. А машинаны қойын аласың. Сенің әтің де велосипедтан үйрету білмесің. Ты получше наказание не мог придумать? И вообще, это ты виноват, что я татарский не знаю. Надо было меня в татарскую школу отдавать, а не в английскую. Мен татарша білем, қызым. Менің білен әті әне татарша сөйлешті. Сенің білен де сөйлешір. Яғы енді, мен әбетінен қарадым, короче. Девятка, 40 мыңға, но только 84-ші елғы. Сенің әтіңде 84-ші елғы бе? Да что я в этой деревне буду делать? Тут даже интернета нету. Воздухом дышать. О, хоро не крутая тачка, а? Куршевал какой товар, авар. Клуб мы дырит ахирамова ел. Клуб каремот нашел я сатрды еще. Привет. Привет. Колхозники. Та-ра-та. Та-ра. Та-ра-та, та-та, та-ра-та, та-ра, та-ра-та, та-та. Ты что творишь? Татарский учу. Бір қызны көрдім де яраттым, елмайып өзіме қараттым. Аңа 14 яш, миңа 17. Көзіме қарап, яратам дейді. Миңа ништерге айтығызы дұслар. Егіттер қалын аңлымы қызлар. Хистерім менім сүрілді енді. Келерме миңа яңадан азлар. Миңа ништерге айтығызы дұслар. Егіттер қалын аңлымы қызлар. Хистерім менім сүрілді енді. Келерме миңа яңадан азлар. Класта. Шеп. Червяк. А щелсян. Тимошен Дикитян. Стремно. Селеме. А привет. Селем. Стремно, селеме. А ты мне нравишься? Қызны көрдім де яраттым, оны ойлап түнер азаттым. Бұл хистерімде ойнаған менім, көзіме қарап ұшақлап еңім. Мина ништерге әйтігізі дұслар, егіттер қалын аңлымы қызлар. Хистерім менім сүрілді енді, келірме мина қаладан азлар. Куда барасын? Қозанға. Ага. Уқырға кіресін, что ли? Йоқ, енді. Қыз көніна. Сюрприз. Ага, сюрприз. Неше ешсің қызыңа? Қызға 14. Ага. Әсіңа? Мен 17. Хо-хо-хо, брата. Ей, әлі сенің тұрмышыңда көптің қызлар болар, білесін бі? Кім әйтті дейсәлер? Марат Ярулин әйтті дейсің. А кем сумму? Ну чё, выучила свой татарский в деревне? Что надо, то знаю. Пойдем завтра кофе пить? Нет. Почему? Ты сэлэмэ. Что?